Chodź, idziemy. Chodź, bo Orianka będzie na rowerku jeździć. No, tato, Ty też. tato, No idź do auta, szukaj auta. ty jest. Tato, ty nie lubisz telefonu. A pójdziesz dzisiaj z Orianką na hulajnogę, a ona będzie na rowerze jeździła, tak? Ale ja nie mogę dzisiaj na rowerze. Jak nie możesz na rowerze? Mogę na rowerze. Bo na hulajnodze będziesz. Czemu ty mi przepaliłaś? Żeby było cię lepiej słychać. Tato! Tato! No, Tak! Kup mi jajko. na pewno. To mam Dobra, idź siadaj do auta. myki. Tato. To jest hulajnoga, to nie jest rowerek. Ale No jedź, ucz się, ucz. jeden. No i widzisz, umiesz ładnie. Tylko trzeba na auto uważać. No. Ja wiem. Nie wiem. No Ja i zawajam tam na pasy trzeba uważać. a pasy. No i w lewo, i przez pasy. O Diana, ty nie możesz tu. Tylko ja. O Diana, popatrzę. Tak, dobrze. O Diana! Przekoło. No i jeździć, Judysia. To mi wszędzie dzisiaj. Drugą nóżkę, o, drugą. Tą drugą, no. I pomalutku. Ja jecham tu. Daję bez. Ona ma brzydki rowerek, ja mam ładny rowerek. Ona ma brzydki rowerek, ja mam ładny hulajnogę. Ona ma brzydki hulajnogę. Ja cię kocham, ja cię kocham. Ja wiem. Czemu mam mikrofon? Tu jest. O Diana, tu jecham. Tu nie mogę. O, kobieta. A wiesz, ale to mi spadnie. O Diana, stop! Lecia. Drugą nóżką, na drugą nóżką jedź. To mi spadnie. A mi się udało. Tato, żeby ci spadnie. No to idź podnieść, idź podnieść. Jeździ się dalej. Coś jest! Ja coś znalazłam! Kierownikom. O! Pomalutku. Jeszcze mam kółko, tata! Nie ma go. Tata, było fajnie! Ty nie możesz telefonu, dać mi to mikrofon. Co dałeś mikrofon? Żeby było cię lepiej słychać. Ale na balu, ale oni nie słyszą nas. No, będzie słychać, ale gorsze dobrze.
Ale ty nie Ona się będę... wszystkie ciebie nauczy. Ale jutro mi dać... Ale to gdzie miała na drogę, bo to jest podjecha. Auto, Kasil, ciocia Ewa, Natanem, ciocia Ewa, ciocia Asia, z Natanem, z rodziką. No to on gdzieś patrzy to. Będę tu. Nie będę tu zjechała. Hej! Chłopcy! Mam moją wejście. O. O wiele, jak się nauczę, ale nie spadłem. Oj, tak ja nie spadłam. O, nie. Są efekty. Udiana, stop! Stop! O, stop! Udiana, stop, ja. Tata, ja nie chcę się na nogami. Nogami chcesz iść? Ja nie chcę już te nogi. Pan mi spadł. Nie się przestawiłam! Rana, ty nie słychać na wygodzie. Nie mogę mi się nie mogę do kanału. Tak, to jest kanał. Nie mogę. Jeszcze kanał. Na drugą nóżkę dawaj. Ale Tak, na on to. się zepsuje. Ja bym wcześniej się wyszłam. Nie jechać ze mną. Tak ja nie chcę. Wiesz, Co nie chcesz? to wyjdzie, bo on się spada. To nie jest rowerek, co to jest? Hulajnoga i on się spada. No to zostaw ją, moja ręka będzie omijała. Nie jechać, bo ją będzie. Jestem taka mała. Co taka mała jesteś? Ale to jest takie duże. Ale no, idę. Ej, i ty smelam. Ja melą, trelą. Smelam jakieś kuki. Widziałeś, jak to spadnie? No, to się tam. Jak to się padnie, ja nie miałam, a to są nowe. Udzielaj, nie.
się uderzył. Tato, a wiesz, dziewczynka się kopnęła tatę? Ona nie chciała tatę? Ona nie chciała mamę? Była chciała tatę. Oj. Tak jest dzisiaj. Odpoczywasz? Tak. Tak jest dzisiaj. Jeszcze to przejść. Koło ściany. Oni rodzice ja. A mnie. Znalazłam liście! No! Oto ci listek. To dajcie go tam na tym, a potem go weźmiemy. O, ja mam głośnik. Ale potem... Tata! Ja jeszcze będę do mnie. Chodź, idziemy. Popatrz, czy auto nie jedzie. Nie jedę. Nie? No to idź. Można jechać. Pomalutku. Lista! Co? Zapomniałam listę. Zapomniałam listę. Nie znam. Ona ma listę. Zamek to! Mam! Zapomniałam ją. To ją jest. Aj, trzymaj mój. Uważaj na auto, bo auto jedzie. Jedzie auto, pomalutku. Chodź. Uważaj na auto. Odpowiedzieć mi spadnie. Nie spadnie ci. Jeszcze pośmiać. Zostaw to. A tu chwilę, to wygląda. To co? Oto to jest wygląda. Tak, proszę o jajka. No bo ja muszę cię, wiesz. Zostaw to. Ale zrobimy to. To czekaj, ja zdejmę już sam. Daj, ja zdejmę. Ja. Czekaj. Ja ci zdejmę.